Feminist Creativus presents a word for every generation that knows no fashion. ibatonga tu angabamba go tebwa, siyango konda. O ten tu osiyango opa. Kugwa umuntu wima ola gondeleziya. Kamboto angwe, taten tu osipe. Vera umuntu ten tu osiya. ngoyo uwupha kambo wakakupedha na uwukala kakupha ayepo ngolapo lambe kwa kutegwa limi zipo weredde kutegwa zomupe. makani ati ajanakala okuzuzikizika nakatulanga mu bayibili ikaphati kuti katulangisisya davida mu bayibili tujana davida kalikwambula makani ayendelana akasimbi aka. 8 nditujana kuli bukhi ya intembo 116:12 wamba kutegwa davida ndiwomupamzi mwamireza nchinzi nchewomupamwamireza kuti nkawambuka zezvo ndiyakandichitira. davida nalangisisya nawambula madzwi aya ulangaleza ndiyakamuchitira wolangaleza m'bakamufutula mu nkhondo. chulangisishe kuyapuzwa kalowo kulwana a goliad ambu akazunda imuntu uzipidde kulwana ambu akazunda imuntu ulamphuwo cha nkhondo ambu akazunda imuntu silumamba alakwe wakajisipuyo ichinthu chitali kutegwa kubona wachipelesa pe nkhondo ulokulangisira leza ambu akamuzundira kunkhondo zidjakwe. apansi nkondonyina piyingayingi. ulokulanga futhi aleza mbu akamufutula ivini amwana ake absalomu nakali yaku muvhima. ulokulangisisya alimwi ankhondo nyingiloko kusikira anakali wachembala nakali kunkondo katha chikonje kuchijana ambu pakamuvuna pasilumamba pakwe. nakalangisisya majwi aya. david wakawamba wasikwamba kutegwa. ino njomuchitila nzi mwami leza nkaambuka ya nzyandichitila musa tyanda kutegwa umvwisisye kutegwa ku makani asunu ngituli kwambula atalangawo tuyanda kulangisisye atala, atala amakani abulondozi makani akusyomeka leza ku zintu zyonse nzyatuchitila iskwipo nchinzi mochitila. leza ku zintu zyonse pa, iswepo tumupanzi ano uli muntu utatupi twali kuna uti oyo ulakonda pele inoino ngunguupa ngungwe kabiyo utentuusha lezo ulatupa bumi mukati ka bumi mbutupona ngutupa ngutugusizhe zuba ikutekwa tukonzhe kubeleka milimu yesu kutekwa tukonzhe kucita bufumbwa zhonse nzho tulombozya pele skwepo imupuzo ngwendo wakuleta ngwakutegwa isikwepo tumuchitilanzi mchimzileza ncho tumuchitila mchimzileza ncho tumulumbacho kuti katulangisisye mu baibuli alimwi ibaibuli ili makani ngiyambula ngeyili kwambula tala amakani alimwi ayendelana amajwi a davida aya awo mpiyambulisya kapati amakani akututondeezya ah, kutegwa iskwebo tuli banthu buyo ibaphedwe inguzu izyakulangisisya inguzu zakuembela inguzu zakubamba zi izinthu zitali zyesopeibayibuli yambakutegwa mwamileza wakamubweza munthu wamubikha mumunda nakamubikha mumunda wakamupa ua gutegu, mulandu wakutegwa abambe munda nakamupa mulandu wakutegwa abambe munda tesi chamba kutegwa munda ulyoakalwabo akwepe munda akachilwa leza pele inzila muntu njaakelede kupambayo imunda wakelede kuibamba mbuli mbwa ali nobamba munda wakwe kukusyomeka boko iswesoni tuliphedwe miiiyeso neyi tiamba enuibaibl ngu paul lamba kuli korint

nakanjira mu temperi lyako wakajana panthu pa lawuzi ndi nkwilimba panthu pa lachincha mali panthu pa lawuzi ndi zinthu zisiyenesiyene ing'ande yako lereza isalale yaba yasandule yaba yamakwebo. lezo wakatilaula zonse ikutondeza kuthekwa izinthu zisofwa zazitenderene abukombi izinthu zitenderene akulumba izi lereza. izinthu zitendera naposalaliriza mbwikalengera ing'anda iyo tadyereda kuchitwa pa ing'anda iyo. nkakolezo akatilaulako patanda bonse panthu pakalikuchita imakwebo ayo. anoli sunhu leza ulakonzi yaku ulanda mukatika mubiri wako mukatika moyo wako wakudya nawepo upikidepo kandi. walikonopoterana sati alikonotilana chikhala ichi chijisibuka ndi. ana oli leza kalangisisya alimwi sunu walangisisya wajana mukatika mwuya waleza mukatika mupiri wakwe kulokufwepwa polio. walikonopoterana talikonotilawula na. polio oyo. ana oli sunu leza la kalanga walanga wajana mupiri wakwe ulo kuperesegwa kuma mambe. izinthu chisofwa zya mupiri wakwe. tali kunotilaulana imupiri wawo. uta unotilaulana imichito mipi ilopo, anaoleleza suno nalanga. wajana imupiri wakwe uliokupeleza kukuambula zinthu zikakupeja. uliokopeja atempereza. uliokopeja kolikupeleza tempere yakwa mwamireza. tali kunotilaulana anaoleleza suno kalangisisya. kalanga kabiyo wakujana kutegwa imulomo wako uwelede kutegwa ulumbaizye mwami leza pele ngongo ulokwambula cisapi calikuno mube otelezyana mwami leza eco jatisya makani akwamba kutegwa twelede kusyomeka kumakani wonse twelede kusyomeka kucipaka chonse kuzipaka zyonse kambonzi kamboka zenzi yomwe amirezo, nziyatuchitira wenya ulitsoma kene akutugusizira zupa, muchindicheredze izwa lilazwa, muchindicheredze izwa lilabira. Lezawo lwatu kwapirira kuzilwazi, lezawo lwatupha buumi muchindicheredze tulijanaka tuli bawumi, muchindicheredze tulijanaka tuli okufutuka munthu ndi. anyingiroko nzitubona, anzitutabwene. langi tsisya mu baibili. nakapiyo katulanga mu bible tujana mwamire zakali kuambula alimwi nambula kulambula kulima 8:24 nvawanu. iyo iyamba kutegwa inyika kuzulira kwayo nzizyaleza sunobuno twamba kutegwa tuligyisi buvupi buthete tuligyisi ng'ombe tuligyisi madoki tuligyisi mpongo tuligyisi izinthu zingayingi azimwi zinthu. zitwakaula anguzuletsa ndi atupere. kuzinthu ziyonse ezo njenda kutegwa tuzibe kutegwa ziyonse ezo zinthu yamwamireza nkambo inyika akuzulera kwayo njya jehova leza. nawambula kuli bumwe kusena mu bhaibili ku buku lya intemba ozyo wamba kutegwa anoli ndalanzala enatendayo nojata napombe bonse pende ndi mukati kasokwe omwe ndi njaye ndilche pere. ulo uli tupedwe uli tujatitsidwe. njanja kutegwa mbuli imukuli ngati wakapegwa akale. kumatalikiroo. ku bbulu ya genesisi 2:15 putwa puzigwa kutegwa munthu wakapikwa mumunda kutegwa aolime aopambe. zibalupo kutegwa teziakamanena kuli adama eva. pere mulimu uyu mukuli oti upedwe asunu. mbubonya intembauzyo mbwaloa kupandulula kutegwa inyika kuzulila kwa o nzi zia jehova leza atuzibe lubosunu kutegwa azintu nzho tujisi tujisi sigwi buyo tuli balondozi twelede kuba balondozi baluleme balondozi babotu mbubonya leza mbakatupa chileleko chilongezo chipati cakutegwa tube abuvubi buli bobo bube buce buvule atuzibe kutegwa mwami leza ulitupede mbubonya mbuli mbutukonzya atulangisishe mu bible. ali kambo ikanoneri zidyamalingi. isipeshali nakatulangisishe lesa mbwambula ku buku yamatewu. ichaputa ngu 25. kuli makani ali angali kuambula naambula atala abwami bwajulu athi gwa kuliko zigenye amuntu akaya kunyika ili kule. oyu muntu nakayako nyika ili kule wakapha ba sikupereka pakwe. matalenta. nazipozisiyene siyene oyu umwi wakamupa matalenti ali 5 oyu umwi wakamupa alimwi obile oyu watatu wasikupegwa lyomwe ibayibuli kuli makani ngili kupandulula ngiyamba ngibika antanganana ategwa awomwi awomwi wakapegwa mbuli munguzu zyabwe nkukwamba kutegwa wakapegwa osanwe wakapegwa osanwe nkaamba kotegwa wakalijisi nguzu izya kubelesya azya kwabamba aya osanwe wakapegwa aya abili takapegwa osanwe wakapegwa abili nkaamba kotegwa inguzu zyakwe ziakali kwendelana amatalenta obile wakapegwa lyomwe alakwe tesitegwa wakanyaansigwa tesitegwa awakali kumuzonda na leza alinjaakamusula pele wakapegwa obile nkaamba akutegwa inguzu zekwe zi ziakali kwendelana alelyo lyomwe suno buno basa tulalomboza kuba bani ibajisi buvubi bwinji tulalomboza kuba mbuli bani pele izice ezio nzitujisi km

atalali ayawayo opire ndakapereka ndasikujana ambi opire mwami wake wakamulumbula ngoyu uchitsa moyo. ndichopeni uchitsa moyo. i baibili yamba kutegwa watatu wa kabolo ambakutegwa ndi alizimbe pakutegwa otabelwapo talimidde alimu uyanda kutegwa woppo ujana mpindu kuzinthu zyako nziyota bindaokidde. alentale yako niwaka ndipa ndakaliweza ono ndeli ndakalisisa ndakalivundika ndakalyangirira mumuchaka ndakalyangirira muchisira nkoko wakalikuphutununa nalikuambula wa phutununa muchisira nchaka lyangide wasi pamwami wakwe. muswiri ichepasa. mwaminenzo ulintu phedhe izipo zisiyena: siyena. katuta kalombozi ikupa mbulini. pele kucipo cako nci ceco ncakupede mwami leza na ncakwiimba tesi ncakulisumpulape pele ncipo leza ncakupede kutegwa ukonzhe kumusumpula ukonze kumutondeza alibonie mwami leza inyika yonse imubone nkaambukakwimba kwako kwa. utakalombozi kuba mukambausi mbuli ningw wakabona ukambauka pele cako nci ceco ncupedwe mbumbuwo mwami leza mbkakupede mwamireza pamwe ulitupedwa alimwi ichipobyo ichakupha bamwe bantu m'bawiya balapa. tabakonzi kutegwa munthu asike ayinde buyoka takwe nchamupa. chilala nachilalangika natacha pere ulamupa amoyo wakwe wonse. kupha kukuti kutondezeka kupha kukuti kutegwa kuboneka mwamireza alibonya kubantu akwenyika yonse. utakalombozi kuba muisi mbuli muntu upedwe cipo cakuisa utakalombozi kuimba mbuli ningwakamvwa kaimba pele beleka acipo cako nci ceco mpumpao leza mpakubikide ngumunde wako leza ngwakubikide mpumpawo ali mukulu wako ngwelede kutegwa utondeze ibupe bwa leza utondeze nguzuza leza utondeze bopati bwa leza utondeze kuti nincobe ni leza mwamimaialimwiulapona njanda kutegwa ali mitumvwisisisye mubaibuli nakatulangisisya tujana kutegwa leza papa zipo zyonse ezi olwa kuba pa zipo ezi kaba pa zyendelene anguzu zyakwe na nawambula mu buku lyakwe hosia 210-u12 alimakaningali kwambula hosiya wamba kutegwa amubiyale ibusalali muyotebula iluse. kukwamba kutegwa, natwa bwala kusalali. Impindu yesu iyoba luse. kukwamba kutegwa, iluse lwaleza tiyolunjana buyo nitwakuchita kapotu. iluse lwaleza tiyolunjana buyo nitwakuchita michito yendelana aleza, yendelana aleza.

ica luse muyotebula amukabyale busalale muyotebula luse nkukwamba kutegwa iluse lwa leza lukede kaluliko kale pele naa wakucitila luse watalutambula luse yobo twatalumvwisisisya luse iyobo twatayanda ikupona ibumi ibwendelana igu mbuli muntu wacitilwa luse ino lezi yandalo tacite buti nkukwamba kutegwa wenya mwamileza leza wa wakwe imulimu wa ucita iwebo wacita anzi ninzi nkako davida ancali wamba kutegwa ndi mucitila anzi mwami leza azilongezo zyonse azizhandicitila njanda kutegwa tujale inkombyo yesu avesi ei hey. njotwelede kumvwisisisya amaji aya ngo twelede kumvwisisisya ikapati kukumvwisisisya ibulemu bwa leza elio leza mwami nawambula kutegwa ibulemu bwakwe twelede kutegwa tubumvwisisisye byeni tiyo bumvwisisya byeni bulemu bwakwe ategwa amupeleza mbubo ibulemu ibumwelede amupeleza ibulemu ibwelede izina lyakwe mwete iziyobwedo mungande yakwe mwamileza ndinyono mamama ndinyono matata balabamba bukusi atujateleeli simpe ikutegwa mwamileza ula kuti amuete iziyokwedo mungande yakwe mwamileza tesilezo uli kwamba kutegwa amwete mali tesi lezo uli kwamba kutegwa amwete ng'ombe

ulitupede izilongezyo zyonse izitwelede izyelede kutegwa tuvwedezye mbuli mbwakatulongezya mwamelezo laluse atuchitire kapoto